эфире информационный бери улетин сагалыр студияга Татьяна Филиппова, маңдай сүрінсонында. Жокускайтан өлүүнү өрүүгү туурачылары салгын олбоктоо суудналар турар сирдергер Намыв станцияга босқа илжен берилдер. Таатта улугар оюр кахайстыбатын лехиттере бахар утары үляга билеменеллер. Нехлейняга сирайдер үлені ұталар. Сақасырин үз бөғі Аял Лазарев, Андрей Аронов, Аял Белолюкской Париждағы Олимпиадаға путевка ехін бүгін тұсталар. Жокускайтан өлүүнү өрүүгү туурачылары салгын олбоктоо суудналар турар сирдергер Намыв станцияга босқа илжен берилдер. Бутугунан Куорат Жахалтатын пресс-службада ийгитинилер. Босқо өңөнү хасырда агыстан кээ алта чааска жери оңороллор. Жону Тахар техника 200-300 түөлбөгө Ларионов Токтобулуттан аяныр. Артикага республика бахылыгын анал брестибителинен үлелер Александр Акимов үлени хамнахы Илдархан Айсен Николаевка билихиндерде. Кини хоту сирге оло качыстыбата тупсарыгар, артикал устарыгар социально-экономической сайдыга үлени сүрүннүр. Салаячы бу солотугар кирен баран үлетин хоту тахагахы тейи бірайыгын оло кекелериттен сағлаата. Онда туақым сахын тақсыбытын үле хамытын Айсен Сергеевичка кепсеяте. Сүрін болғымтану кадрынан хачиыга онда Жокускайттан Магаданга дере темир сол тутутун жүлестілер. Өрүштери диринге тәрүле һәп онна инде мистетигәр дәдина специально земляно насостарын үлелиләрен осанан бу эреспорт һәп онна кыра малаев яцеденәр ул шуэдде гүлелирин мин субсидиялары берилләрен федераль бюджеттан оны контроллаһан оны көмөлүе канада жон оғолар хыңялаңга бараллары диген ите практик көттүнән һәп вот онан табылан әлбәк. Бөхөлектері оны қораттары тұпсырын оңыруға бүтін Россия тағы қоластағын түміктенері жүгіғады. Сақас реттен білінгеті ағуын 2 түгінші кеге күтінна. Әхіл отуттан тақса бөхөлекке оны қоракқа көлілер күтілдаргар Джон Серге қамар сыңынар сирин оңыруқтыра. Бұл осаттарға маз үйнәйі рағын олардан кергетер бұланнақтар. Бұ олыққа керері қоластағынтан тұтылықтақ. Конкурсқа 15 орион күттасыл жар, мұсыстар отут күнігер қоластағын түміктенер. Санатар боллаққа бұ қамсағын көметінен бүтәхік 5 сыл ихігер. Республикаға алтуа нағыз опсастыбандай әйгені дәрегелер. Бұйыл Сақасыргер национальный барыектарға олығыран 19 социальный әбейек үліға кере. Күн бүгін 2 тұту селіге сетті. Дұрубия Христабылы Тосқолынан Момаға онына чұрапчыға балыға комплекстара арылында, оны серге үйерақ барылынан номну 2 осқола кебәйі сайылығар онына қатасқа үлетін сағылабыда. Қатас орты осқолатығар әбей ұрағайы тұттылар. Санаттақы республике үрдінен бүтәхік 5 сылығығар 270 саңа социальный әбейек жәндейді. Нюрба улуугар балыха саңа корпугун туту аспыт сыл ақсыне ыйыттан сағаланбыта. Үсет әстәк саңа таз балыха үлетігер селим қачықтамы тәппетнестәк тәрілті ұлсыбыта. Тутар бөлөк социальный объекттері олоқы келдеріге бай опыттақ 2 түгінші ағыс сылтан үлелер. Барта 4 түгінші квадратный метре керіңе еннәк, анығылы тупсағай таз объект бірайығын әскейін стандарт проектден тәрілті оңырбыт. Бүгінгі күнге Сыбайы фундаментін түхәрі үләтә түміктенен әрер, маны сәрге участыққа тиелді біт ағыз түхінші көптақ бору тарғатықтара сирі тәңнән үрді тектері. Білің ұтырғынан сол қабылды әндіне кәдірі бұланымы материал бұл барыта кәлін тұрар, үш бірігін. Сыбайы үләтін кәнеттен маны лейт үләтә ағаланар білігін ол маны лейт үләтігер подготовительный этап болы тұрар, олы бетер оборудование агалахна болом битте бу онна билигине ти бетондой узел бутун монтажты хеджут бетон бутун бе бетон рут. Таатта улугар оюр кахайстыбатын уопса ене 1 миллион 700 тыгынча гага теңдер. Маны 2 участоктагы лесничество көрөр харайар. Бу күннерге оттук тутуу махын кердечилерге көңүл берер түхмөк түмүктененелер мантан саас рейделери ыдыктыра. Алексеевскада лесничество алдын өрісен арсатар уыз таатта харалдан, уанна баяға олбан хелектерін көрерістер. Бірген ойыр фондата 600 сүрбе тұғынша 379 гаға тәңнехер. Тәрелтті сүрін болымы учета контроллур сүрінлер уанна салайар орган. Итіне тағанан маскердерге билет дәләне берите, ойыр участығын арендалағын онтан да атынлілер, киреллер. Маскамүлін договаргар барата хорулдағы жар, сұруға еллар, қанық. Кемге қаған ұрастықтақтарын, қайдағы ұрастықтақтарын, ұматалылар дұл, түміқтан қалдыралылар дұл бар тайылылар.
он напунар нам бардаки или ходят, чему чактора тяжелый полох таранин, он бардам бири бери вескаливит, срока би пидун кенна, до маска дати уонку нигер, отчету херер. Ойурга харстабаллахтык сыгыннахы, мазбалемнячилер бахартан сарахтая болулара, соконир дебедлерин, санитарный онна махат уханы брабалаларын тутухаллара булгучулах ден инженер белетир. Нэлэнна билет хуруюта, хана елкэнна, хаалымыта аразу. Билингі тұрғынан ағыс жүзсеке билет хурулынна, улысыддына. Былырын, хылтымығынан 906 билет хурулып алла, Алата Улыханың ары хурулынна. Хүрінден тоққа ұттық маскалар, деті тұтығарен, Алатчағаяқ. Берт сотору кеменен бахар турар кутталлах кеме сағаланар. Онын таатты ойрун қайыстыват нүлехеттерігер түбік үгіз. Нәхелейняға сәрәйті үлетін ұқталылар қолбұқтағы рейделерге бәлемінәнділер. Бұлырынғы бахар сезонығыр төт ойур бахары бәлетәмміті. Бахардар опса еннәрі 14-ға тақсыбыт түріттірі әтін. Бұйыл бахар сезона ахылара чугаханарар. Россия барабатыстыватын урагар бегергетілебедінен өрттөөн, күр оту уаттағын, күтағы оту отту бабулан тұралылар. Бұ барабалалары кәхейін ұстырап көрілілер. Айылғыға қарыстабыллақтық сығыннағы қаз бір дебетіттен тұтылықтақ. Ойыр байын қаңыты, оны таба туғаны, онына әбей үннеді. Улаққан сорық. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Таатта. Мусустар бастаки күнүттен республика үрдүнен үле карыстабылыгар бир идах терехини ыталлар. Ол итинен бүлүк оратыгар үлеға суларысыны инспекция үле карыстабылыгар салатын салаячы Владимир Николаев кытылақ семинар болла. Күрсігіге улуска бусала үлетін хамнахын рыттылар, қаз бирди терілтеттен дәрістебетел кытынна. Қаз бирди кейбет основной тоқпыт, бірақпыт, бейхабы барды Конституция Республики Федерации ғырылайдар. Он бие статья лапы 37 день именно на безопасные условия труда. Хлорогаз бидики хебраба это право на безопасные условия труда волер. Он хорошо работает до кистевы кетахара буби. Хан нарушение вела варбулаше, обращение вела такар. Хорош работает для бидби нарушение лах работает буволер. Хорош труда. Он бие иных нарушений такваринг для на целях профилактики. Он на то предмет вопрос тары кепси кельбит биосен буманник семинары табут. Өліғіме ұлығығар дұрубияны чөлгі түхірер кейін 1996 сыллақтан үлелер. Манна анал программанан оғылыру онна ұлақан жон әмтелілер. Отут местаға сылайы 405 кейікерен әмтенер, он ағыз күн ұстата жәбдегерер. Кенелер гимнастикаға, массажқа, физиотерапияға, ингаляцияға сылжалар. Тәрілтеға сүрбеттен тақсы үрдік категориялағы біраз үлелер. Дұрубия кейіне атын тәрілтелер күтті бірге үлелегейіне сайыннарар, дұрубия қарысты бұлын үйрек салаларын күтті үксі себәхе ұлықтан тұрар. Ағам састағы жон ұрдік әтиханы әрчиер, жарғыр қоғу сәңәрелілер, онны күні жылы туғалақтығы тарылыр. Гипсотерапия деген программа ғыр бұтым. Бәм гипсенден жарықтанабын, қылттан тағыстым. Онны бұл тоқ бар пациенттер бар гипсотерапия деген программа ғыр бұтым. Онны ола бәлері гипсенден тоқ үзделі ғырылыр. Он тұқаларын құталылар, начас құрар, тағаралылар. Онны 5 күн болан барындар абырбот қалылыр. Абырботқа ола шлифтылар, лақтылар, онны фантазиялар, оңнюр, тарбақтар әреме. Тоқ үші болады, өйдірігер, мелкой моторикаларын да мөлелер. Қаңала сұлығығар Гавриил Киснафонтов атынан қырайы өретер түмел анал байынай жайы күтті лақтырын үйететер үлені сағылады. Түмелге ұйбан ұйгур апсырытты. Үті қаңал сүріттен қамурган ғырлығыттар, қантарақ баттас бұттар. Бәйдірі көңіл бағаларынан тұс олықтырын, оны дұру байларын ақсабаққа байынай жайы бола тұрат сірігер аттамыттыра. Едойды көмескілігері баран сырдық тұнларын жаройды толық ұрбыт бойыттар бұт, өлбәт өйлі қолқытын қытығыл ақтырын тұғынан материалары түмі барылын түмел өліхеттірі олақы күлгерелілер. Бұл бұл ек пыцыла бұл анал баянына жайы қытығыл ақтырын аттырын өтеті кенілер тұстырынан документары материалы қомен фонда тәрігі. Бігі бұл жон қытығыл ақтырын аймақтыры ген материалғытын ағылықтын әп музей бұтығар. Тұс материал документара, нағырадылара кейлер манна, айыр үлелері қоған құрғыр болдақтырына үрігерген ұрығы қалдар болдақтырына оның барызын құмыя бұд. Сәрі құны тұғар бай-бой сарудағы толыры сылден оқты бұту, оның бат беге ұтығы еспіт болар. Манна тұс қоғалғалақ түріп үттерері болбаққа, кенелер тұстырынан өдебін жүк, ағад ойды ұлы сәретін қайбыт,
он на хорсунный вокту вот бой тартан, беги и выглядит бититтен, и так же сок был так. Анага уле уе частичным бо беги сайт путгар, букорор курду беги сайт прикостен турар, ол сайт путгар эби страница бар було. Ол страница гаде кинер ту сторонан курьохтерин сеп, олата сайт тен андой дурдня мартнан костер. Ол таханан бо манна выставкага, онна постоянная экспозицияга стендыннан турохтара. Елизавета Мартынова директордак түбөлүү лехеттерин соруктара улахан. Байына жайыларга кытта сылдан дойдубу тухугар олуктора быстыбыл бойыттар документтарын кенелер тустырынан актыгылары комуян түмен анал фондан ора сылдалдар. Берилли бүт информацияны урманна киллерин турабыт бо тохтырыны подробнее дене баттадакына бу кенелер тустырынан толору базылыной дырах, дырабит сыллара, кенелер тустырынан бу биографиялара бардан билеттерин сөп. Белинги чаджон анал байына жайы кыттыылаактырын геройду корсу быгыларын билектеактыр, өйдөктеактыр. Жон серге өйүгар санаатыгар биһиги геройдырбыт ааттыра үйе саас токары бар булуктак. Уйбан Югуров, Сөйдөр Тарахап, Сахат телевидениете каңалыслууга. Жокускай эргин 17-те огуру таханалордуунан жарыктанар терилте үлелир. Итинтен бийдестере Далина Хахайстова болар. Тулаги киллемсиригер 35 улахан теплицалахтар. Мантан сүрбе бейхигер огурсу үннереллер. Билигин Хахайстовага 2 теплицанан араскы тартаран көрөллер истеллер. Бу саас кенелер огурсу араскытын 4-5 тыхынчаны, 10-тон помидор угун 30 тыхынчаны олордон сотору улахан теплицаларга көхөктере. Далина Кахайстыба Жукускай Уокургар Самай Эльбек Огурсуну үйнерерінен биллер. Февраль итте мен уже олордан кирем барабын. Бұл семелер бен кітті кеннер барты кулгақтақтыр ден қолы бұра. Мен хана бар онны күрдік. Тойтақ кеннер кітті кәпсеті бен қолы бұра. Жәрі улаты бұд, жәрі хайы бұд. Уже батшы береме ғайымынды кулатықтақы. Чөші байтық үйнің, дейдебі мен кеннер күнәймінді алғы бұн. Дейі білі таптыр жылатын. Таптыр жылата эйеха мандага дачылах болар деммен. Сахасирин үсбөгөхө Аял Лазарев, Андрей Аронов, Аял Белолюбской Париждагы олимпиадага путевке ихин барылан капсыхыларга бир аңар частан тустасылжаллар. Көңүл тустууга Азиядагы турнир Кыргызстаны болар, Таджикистан атыттан Белолюбской биенсетте килага дери, Кыргызстан командатыттан Аронов тогуон сетте Лазарев сүйсүрбө бес килага кирселер. Бу уяхынларга ондойдуттан бастыңдан бастың бөгөсү кыттар. Финалга кимнеяк тасылара бүгүн билдер. Күнүскү сонуму тетинник, келер эфирге кирсе кадери.